19-20 сентябрда республикала традицион уктанату буенса 5-нче Төбәгара мәргән уксы фестивале үтә. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы мәргән уксы коммерцияга карамаган автономиялы оешмаһының идара итәкчесе Юлай Галиуллин. Һаумыгыз Юлай. Хәерле көн. Шулай итеп, һеҙҙең мәргән уксы фестиваленә теркәлеү тамамланды. Шу көндә дә шулай теләк белдереүселәр күп булдымы? Әлеге көндә 67 кеше теркәлгән. Әлеге һанау бара. Ничә кеше кем кайдан килә, төрле төбәктәрдән бар кешеләр, Волгоградтан, Ярославль өлкәһеннән, Екатеринбург өлкәһеннән, Силәбе өлкәһеннән, Мәскәүдән, Самара өлкәһеннән калмактар килә алмайдар, Казанска каршы Дагыстандар. Кыргызстандан, Казакстандан бар, әмма теге граница булу сәбәпле улар килә алмайдар. Димәк, пандемия барыбер бында ла үзенең йогынтыгын яһанат бәйтәбез. Сроктар моны күсерелде. Безнең июль айында булырга тиеш ине, шул пандемия аркасында сентябрьгә күсердек. Һәм катнашучылар ханына ла йогынты яһагандыр. Әлбәттә. Фестивальнең программаһына килгәндә инде ул гаилә менән ял итәргә, тамаша кылырга барырга мөмкинме? Әлбәттә, моны ул Уфа калаһыннан 40 сакрымда гына урынлашкан Ивано-Казанка өлкәһендә. Анда Иглин районында, шуның бер яланда без этногородок төзедек, һәм шунда ярышлар үтәсәк. Һәм ярыштарда унда беренчеһендә, әгәр дә беренче көнендә традицион уктан ату алышы булһа, икенчеһе өздә һабай килеш уктан ату. Унда һабай килеш ату һәм өздә ул теге һунар итү инде. Ул һуңгарала республикала бик популяр булып китте шикелле, чөнки төрле турнирдар да үтеп тора шулай бит. Моны август айында без Благовещенск калаһында үткәрдек уны, һәм моны шул мәргән уксыларла үткәрергә булдык. Әлеге көндә ошо моны мәргән уксының фестивальдә булган күнекмәләр, улар дөнья кимәлендә ундайлар юк. Тиерлек. Бер фестивальдә үз төрдәре һабай ату, иялә ату һәм 3D. Каялар үткәрелә теге явату һәм 3D. Я һабай атугына. Тар юнәлешле була. Тар юнәлешле, абыдың киң юнәлешле үз күнекмә бер юл үткәрәбез. Һәм әкияттәрдә без беләбез батырдың мәргәнлеген ничек хынайдар. Йөзек аша ук аттырып карап шулай бит. Һез мәргәнлектән ничек хынайһыз? Безнең күп күнекмәләр, хәрби күнекмәләр алынган. Мәсәлән, һөҗүм итү, теге вакытка 30 метрдан атаһың, 30 секунд эчендә 30 метрдан атаһың, 2 укты, 25 метрга күсеп атаһың, 20 метрга, 15 метрда һәм 10 метрга. Онда соз булырга кирәк, мәргән булырга кирәк, һәм тиз атырга өйрәнергә кирәк. Һәм физик яктан да әзерлекле булырга кирәк. Әлбәттә. Һәм Кубада күшендә күнекмәләр, теге тубыклан ату, әйләнеп ату, арба астыннан ату, һәм башка шундай күнекмәләр. Һәм төрле дистанциялар бар, 10 метрдан алып 120-140 метрга тиклем атабыз исәпкә. Башка халыкара төбәгара фестивальдәрдә нинди шарттар? Ошо аралар буенча. Уларда алыслык бар, улар бер хызыктан гына аталар. Шул, мәсәлән, Корея күнекмәһендә, корейский мишеньяда 140 метрга аталар. То есть ул дөнья кимәлендә таралган, моны дөнья күсмәндәр уеннарында ла кергән шул дисциплина. Һәм без уны әлбәттә безнең уксыларга күрәтәбез, ничек ханап сарабыз, кем ата алыр. Түрік дистанцияға бар 70 метрға ату, оныһын да үткәрәбез. Һәм шундай башкорт атуы бар хатта безнең 100 метрга. Ул тимәк 100 метрга атыла. 100 метрга атыла. Башкача ул ату 100 метр дистанцияда һанала демәк. Әйтеп үтәргә кирәк, уктан ату буенча ул этноспортка инә, шулай бит. Һәм республикала уның тергәләүенә вакыт күп тә үтмәгән. Бу 5нче фестиваль. 5нче фестиваль. Ничек әзерләнә мәргәнселәр? Мәргәндәр ничек әзерләнә? Мәсәлән, кулына тәүге тапкыр ук хазак алган кешенән ничек кайһы вакыт эчендә мәргән уксыйгарга мөмкин? Кешенән тора. Мин семинарда менән йөрим, кайгы кешеләргә күрәтәһең, бер күрәтү менән кеше ата башлай, чөнки канда бар. Кайгылар өйрәтәһең, бер ай эчендә кеше өйрәнеп китә. Кайгылар бер дәрес эчендә өйрәнеп китәләр. Ул ничектер һәрбернең канда бар, уны тергезеп кенә кирәк.
Қан хәтере демәк бұл уктанату. Уятып ебәргә генә кирәк. Әйткәндә, һеҙҙең мәктәптәр, уҡсылар мәктәбе асылғайны һәм әлеге ваҡытта семинарҙарҙа үткәрҙегеҙ быйыл. Семинарҙар. Нисек һөҙөмтәһе был семинарҙарҙың, мәктәптәрҙең ҡыҙыҡһыныслар күпме ғөмүмән республикала? Ҡыҙыҡһыныслар күп. Мына әле пандемия арҡаһында туҡтап торҙо ул. Ну, артабан үҫеше китер ул. Мына күп кешеләр, яңы уҡсылар килде, барлыҡҡа килделәр. Улар да хәҙер ҡатнашалар. Бер нисә ярышта ҡатнашып, беҙгә Мәргән уҡсыға хәҙер мына заявка биреп киләләр. Күп осраҡтарда беҙ әлеге көндә мына яңы уҡсыларҙы ҡабул итмәйбеҙ. Сөнки теге сәпкә эләкмәгән, уҡтарҙы эҙләп йөрөгәндәр, ундай да кеше... Талаптар юғарыраҡ хәҙер? Талаптар юғарыраҡ. Бына Мәргәндән тыш башҡа турнирҙар бар, шунда үҙҙәрен күрһәтһендәр, теге көс һанап ҡараһындар. Беҙ киләһе аҙнала Мәргән уҡсы үткәс, Белорет районында Мырҙағол батырға арнап ярыш үткәрергә ниәт ҡарабыҙ. 3 октябрь дөйөм республика буйлап фестиваль Донъя ҡымырҙары дигән фестивальде үткәрергә ниәт ҡарабыҙ. Анда бөтә әле яңы уҡсылар да, тәжрибәле уҡсылар да ҡатнашалар. Мәргән уҡсы хәрәкәтенең төп асыштары нимәләр дип иҫәпләйһегеҙ? Кемдәр? Беҙҙең, әлбиттә, шул Баймаҡ, Бүрән районында Юлбердиндар бар, аталы 2 ағалы ҡустылы һәм уларҙың балалары. Тотош бер нәҫел тимәк? Бер нәҫел, урындар алалар, ярышалар, бик шәп аталар, һәм улар беҙҙең теге паровоз һымаҡ алдан баралар. Һәр бер ярыштан һуң кешеләр сәмәләп ҡайталар да, ошо Юлбердинде еңәбеҙ тип ҡайталар да, теге өйрәнә башлады, атырға тренировка үткәрәләр. Улар да тик тормайҙар бит, уларҙың да кимәлдәре үҫеп бара. Барыбер теге беренсе урында бирмәйҙәр. Нисек тырышып ҡараһаң да, юғары кимәлдә. Демәк, алға китеш һәм үҫеш бар был йәһәттән. Теге кеше сәмләнеп, тырышып ата башлайҙар бит. Этноспорт булһынмы, улның үҫтереү өсөн һәр ваҡыт шарттар кәрәк. Шулай бит. Был йәһәттән һеҙҙең менән уҡ, ҡаҙаҡ һәм башҡа кәрәк-яраҡтар әҙерләү тураһында һөйләшкәнебеҙ бар. Проблема бөгөн хәл ителәме? Оҫталар бармы уҡ ҡаҙаҡ әҙерләүсе? Барлыҡҡа килде, бер оҫта бар беҙҙең Башҡортостанда. Әлхәмдулилла, ағас ул яндарын эшләй башланы. Ул Илдар Искәндәров тигән Күмертау ҡалаһында бер нисә ян төрҙәрен эшләй башланы. Мына Салават тигән бар, Атыш тигән бар. Шулай итеп оҫта бар. Демәк, оҫталар да арта бара тип әйтәләр. Арта бара. Мына беҙ шул Мәргән уҡсының фестивалендә әле беҙҙең Вилдан Хасанов килә. Ул ҡоштар менән һунар итеүҙе үҫтерә. Демәк, этноспорттың был төрөндә тергеҙмәксеһегеҙ? Уны хәҙер был презентацияһына күрһәтәбеҙ. Ниндәй ҡоштарҙы өйрәтә? Шоңҡар. Шоңҡар сөйөргә тимәк, уҡсыларҙа өйрәтә башлаһығыҙ. Бик ҡыҙыҡлы булмаҡсы ысынлап та. Ул элек-электән батшаларҙың һунары ине ул. Теге хандар, батшалар. Һәм башҡорттар тип әйтәйек. Һәм башҡорттар һунар иткәндәр. Һәм ошо беҙҙең кәсепте ошонда киренән тергеҙеп ебәргән, үҫтереп ебәргән. Сөнки был спорт түре беләбеҙ, шулай уҡ башҡа халыҡтар араһында ла ҙур ҡыҙыҡһыныу тыуҙыра һәм улар да ошо спорт төрөн тергеҙеүгә ҙур аҙымдар яһай. Әлбиттә, ул шул донъя күсмәндәр уйындарына ингән бер көсөлөк анда бар. Беҙҙең мына Гөлгина Баймурзина үткән уйындарда 2-нсе урын алып ҡайтҡан бит. Шундай, ул беҙҙең ҡаныбыҙҙа бар. Ҡаныбыҙҙа бар, тарихта бар, нигеҙе бар, уны киренән тергеҙеп үҫтерергә кәрәк. Һәм иҫкә төшөрөргә. Иҫкә төшөргә кәрәк. Бына һыбай уҡтан атыу һеҙҙең шундай ярышта бар бит инде, был йәһәттән өйрәтелгән аттар етерлекме? Нисек өйрәтергә? Аттарҙы һайлап алдык. Беҙҙең әле Иглин райондан спорт мәктәптән 5 атты бирәләр. Рәхмәт инде уларға, ҙур рәхмәт. Архан райондан шәхсән эшҡыуар Айгүл Усманова 4 атты бирә. Шулай итеп, шул аттарҙы жеребьевка үткәреп, кемгә ниндәй ат теләгәнде. Алмашлап ат табар. Ғәҙел булһын өсөн бер атта ҡайға, сөнки берәй кешегә теге шәп ат теләгә, берәүһе теге яй ат теләгһә, ниҙәр результаттар тигеҙ булмай. Шуға теге алмашлап ат табар. Бер атта бер нисә кеше атыла? Бер атта кем сиратта барала, уны бәйләп ҡуябыҙ да, шунан икенсеһе сират буйлап шул атҡа ала. Мин шуға ултырып булмай.
Сират буенча ничек бара, шуга аттарга утырып, результат ханала, дүйм результат. Һәм күптән түгел республикала милли кием байрамы үткәйне. Был яһәттән безнең хатын-кызларыбызның милли киемдәре өйрәнелә, уларның хатта ыруларына карап без айырырга ла өйрәндек хәзер. Ир-аттардыкын, ир-аттардын киемдәре турында без бик аз беләбез. Менә был яһәттән Мәргән уксы үзе нинди өлеш индерә ала? Biz әлбәттә мына ирдәрдә киемдәрен өйрәнәбез, гравюралар буенча, тарихи сәнгатьләр буенча, мына безнең һәрбер уксы ул теге аерым образ. Ике бериш теге образдар бездә юк. Һәрбер теге мына улатаһын һыландырып, теге әсә ягына, ата ягынан һәр теге киләле ошо тарихта ничек булган күрәтә. Һәрбер тырышып теге инде шул һәрбер неге фестивальгә яңа кием килтерергә тырыша. Һәм мына әлегә менә ВКонтакте бәйләнеш селтәрендә неде Рамзан Кадыровның постын һалгайным. Улар 19 елда Чечняла 1240 кеше милли киемдә ат менән һавай үттеләр. Һәм без булдыра алабызмы? Гиннес китабында шул теге рекорд теркәлгән. Шуға мен тоже 1300 кеше һавайлы киемдә бер булдыра алырмы икән. Ну, әлеге көндә менә әлеге Бу сәмгә тие үзенә күрә шулай бит. Булдыра алабызмы, юкмы? Безгә шунда максат куябыз. Максат куярга кирәк. Әлеге көндә менә йөзләгән 2 елга ният корабыз 100 кешене һавай үткәрергә, сарыга. Димәк, Мәргән уксы хәрәкәте ул бары тик этноспорт түры генә түгел, һуңгы вакытта зур игътибарлык биргән илһөярлек тәрбияләш шулай. Әлбәттә, рух тәрбияләүсе шул бердән беринде. Һәм тагы бер тапкыр тамашачыларның ихтәренә төшереп үтәйек, кайда көтеп калган Мәргән уксы фестиваленә? Игле районында, Ивано-Казанка авыл эргәһендә, ялында көтеп калабыз. Гаилә менән килергә мөмкин шулай. Әлбәттә, бу ине бушлай килегет, анда кәсепчеләр, төрле кәсепчеләр килеп, үзләренең кул эшләрен күрәтәләр. Анда музыканттар, теге музыкальный не була, концерт буласак. Һәм ошо байрамдың төп оештыручылары ул Башкортстанның мәдәният министрлыгы һәм республиканың халык иҗады үзәге. Һәм көтеп калган тамашачыларда. Шулай бит. Рәхмәт әңгәмәгез өчен, һәргә яшәгәндә уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, 5нче Төбәк-ара Мәргән уксы фестиваленең программаһы һәм республикала уксылар хәрәкәте турында Мәргән уксы коммерцияга карамаган автономиялы оешмаһының идара итәкчесе Юлай Галиуллина һөйләштек. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.